ciepło i serdecznie. Dzień babci i dziadka to wyjątkowy dzień, który jest idealną okazją do tego, aby każdy wnuk i wnuczka wyraził swoją wdzięczność za miłość i troskę, jakimi codziennie jest przez nich obdarzany. Zawsze tak było i zapewne tak będzie, że to, czego dzieci potrzebują najbardziej, dostają od babci i od dziadków. To oni dają bezwarunkową miłość, dobroć, cierpliwość, poczucie humoru, komfort, lekcje życia oraz to, co najważniejsze, czyli cukierki, lizaki, lody i ciasteczka. Dlaczego tak się dzieje? Bo babcia i dziadek to tacy ludzie, którzy mają srebro we włosach i złote serce. Można zatem powiedzieć, że są bezcenni. Dlatego też miłe babcie i mili dziadkowie, z okazji waszego święta życzymy wam dużo zdrowia, dobrego samopoczucia, miłości oraz tego, by każdy dzień przynosił wam uśmiech i radość. Jak się smucę, ucałuję. Z nikim nią się nie chcę dzielić. Jednak muszę to już zmienić. Babcia wnuków ma kilkoro. W sercu miejsca ma też sporo. Zmieści w nim każdego z nas. Dla każdego znajdzie czas. Dziadek ma na nosie okulary. Nie jest wcale taki stary. W piłkę daje radę kopać. Z klocków ze mną chcę budować. Z nikim nim się nie chcę dzielić, jednak muszę to już zmienić. Dziadzio wnuków ma kilkoro, w sercu miejsca ma też sporo. Zmieści w nim każdego z nas, dla każdego znajdzie czas. Wykrzyknijcie wielcy mali, żeby nam co prędzej dali. Hej nam kolęda, hej nam kolęda. Może kolędę dziś dostaniemy, jak nam nie dadzą, to odejdziemy. Oto wieść z ostatniej chwili. Posłuchajcie moimi. Posłuchajcie starzy, młodzi. W Betlejem się król narodził. Choć w ubogiej szopie leży, kto żyw, z hołdem doń bierze. O pasterze i królowie, mędrcy świata monarchowie. Ludzie, ludzie, patrzcie, jakie cuda w budzie. Stara szopa słomą pyta. Nad nią gwiazda dziecię wita. Na to dziecię my czekamy. Ono świadca ludki zbawi. Hej, radosna dziś nowina. Na sianie leży dziecina. Betlejem. Król. Generał. Na sianie! Jest ta kpina! Czy to król? Czy to dziecina? Młotko? Głupi! Głupstwo!
kiedy nowy wiatr zawieje, może złe się wnet odwróci. I Belzebuba stąd wyrzuci. Czego ja mu się boję? Ja, król Her, że w Betlejem dziś do winy, że jakaś panna porodziła syna. I konkurencja wielka. To cią mały. Jak muszelka. A ja? Wielki, potężny, bogaty. Mam złoto, klejnoty, drogocenne szaty. Czarne chmury nad twą głową. Lud dziś chce mieć władzę nową. Jak się dobrze nie okopiesz, z władzą żegnaj się, mój chłopie. Powiem ci w sekrecie, powiem bezpardonnie. Mają dość twych żon, chcą cię zrzucić z tronu. Jak się dobrze nie okopiesz, z władzą żegnaj się, mój chłopie. Najpierw z władzą, no a potem żegnaj się ze swoim złotem. Palaj mi tu Żyda! Pała mi tu Żyda, skarbmy to sąsiedzką. Ona kiepełę i powie, jak się obrzędzie z nim. Mośku! Rabinie starego zakonu! Masz się wstawić do królewskiego tronu! Nie ma nikogo w domu, posiedź na tak. Przedać ciele, kupić byka, nagotować rosołu, by siąść w niedzielę z rodziną do stołu. Leci się ta stara lejba powoli, bo mnie wybiecie, prawa noga boli. Ojej. A niech będzie pochwalony, ja przepraszam, że żyd taki nieogolony. Ale u nas taka moda, musi być pejsi, musi być broda. Jak się mnie miało, to wszystkich powitać. Takie gromko zacznę przywietać. A gdzie jest król? Gdzie jest król? Tam nie powie. Gdzie jest król? Jesteś król? A może ty jesteś król? A tu jesteś królu. Panie! Kłaniam się, najjaśniejszy panie. Przyjdzie ty na krzywę! Oj panie, że to może krzywy, ale nie po krzywę. Panie ludzie, wie to, żeście przebywali, kiedy was tu potrzebowali. O, tak. Najpierw to ja byłem w Palestynie. Tam leżałem na lady dziewczynie. A potem to na Ukrainie. I w Pecinie. Tam na stronie 150 będzie go namalowanego. Chociaż tu nie pachnie nędzą, to na świecy jednak szczędzą. O, powiedz mi, człowiecze miły, gdzie tu beje w tej Biblii? W 5 wieku żona Nerona kąpała się... Nie, to nie to. To nie to. A, jest. B. Bóg, Mesjasz prawdziwy. Narodzi się w mieście Betlejem. Tam się pośpieszcie, a go znajdziecie. Gdzie jest ten morderca? Ten łotr, ten gagatek. A kto tu jest? Kto gada o śmierci? Jabłeczku, kamracie. Sprawdź, co się tam dzieje? A chyba ktoś się upił i szaleje.
mam spadać? O, nie doczekanie. Już dawno przebrałeś swą miarę. Śmierć innym zadawałeś. Dziś sam się doczekałeś. Zamachniesz swoją kosę, a diabli ciebie do piekła poniosą. Brawo, diable, szatanie, przejdź mi na poratunku. Obroń, nie sędziałem. A co to, to nie? Wezmę cię na dybę i strącę do piekła. Oby ta gadzina z piekła nie uciekła. Za twe grzechy, za twe zbytki, znasz się w smole. Żałujmy swojej ochoty zaśpiewać Panu.